Bore da a chroeso unwaith eto I Gapel y Ffynnon I oedfa bore dy Sul. Gobeithio bod chi wedi profi Dyw'n dda yn ystod yr wythnos a da ni am gael cyfle efo'n gilydd I addoli o'r newydd. Mi dechrau drwy ddarllen chydig o adnodau o Salm 92. Da yw mwlianu'r arglwydd a chanu mawl I thenw di y goruchaf, a chyhoeddi dy gariad yn y bore a syddlondeb bob nos, gyda'r decdant a'r nabl a chyda chordiau'r delyn, oherwydd yr wyt ti o arglwydd wedi fy llawanychu a thwaith. Rwyf yn gorfoleddu yng ngweithgarwch dy ddwylo. Mor fawr yw dy weithredoedd o arglwydd, a dwfn iawn yw dy feddyliau. Rydych chi'n ei weddio. Arglwydd, da ni'n diolch am gael awr arall lle da ni'n cael dod at yn gilydd yn bod ni ar wahân. Ac wrth ddod at yn gilydd, da ni'n dod at ti I daddoli di. Da ni'n gofyn am arweiniad yr ysbryd glân yn ystod yr amser da ni'n gael, fel y bydd y gogoniant yn mynd I denw di, ond bydd y fendith yn dod I ni, a da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Gadwch chi ni canu un o'r emynau hynny sydd yn sôn am gariad a ffyddlondeb Duw. Mawr dy ffyddlondeb fy niw yn dy nefoedd. Triw da ddewid bob amser I mi. Cadan dy air, dy drigaredd ni fetha. Ddoi heddiw'r un a thra gywydd wyt ti. Wel, gobeithio bod chi'r plant yn mwynhau o hyd bod chi ddim yn cael mynd nôl i'r ysgol. Dwi'n siŵr bod yna ddigon o waith adre ydych chi'n cael o'r ysgol. A heddiw, dwi eisiau siarad efo chi am rhywbeth da ni newydd ganu amdano fo. Ffyddlondeb. Oedden ni'n canu bod Duw yn ffyddlon wrth bob un ohono ni. Rwan, dwi'n bod ydych chi'n gyfarwydd iawn ar gair ffyddlondeb. Sut mae bod yn ffyddlon?
Ond pan mae rhywun yn ffyddlon, maen nhw'n sticio efo chi. Beth bynnag sydd yn digwydd. Maen nhw'n gofalu amdano chi, maen nhw'n siarad yn dda amdano chi. Maen nhw'n ffrindiau da. A mae'n siŵr mae rhai mwyaf ffyddlon dy chi'n i adnabod ydy dad a mam. Dydy pob dad a mam ddim wastad yn ffyddlon, ond dad a mam dwi'n eich nabod chi a'ch dad a'ch mam chi ydy'r rhai sydd yn ffyddlon iawn. Maen nhw'n gofalu amdano chi'n dydyn nhw. Maen nhw'n rhoi bwyd i chi, maen nhw'n rhoi dillad i chi, maen nhw'n neud siŵr y dyddi yma a chi ddim yn cael crwydro, ddim yn cael mynd i weld eich ffrindiau. Maen nhw'n neud yn siŵr bod gennych chi rhywbeth i wneud trwy'r amser. Hyd yn oed, pan maen nhw chydig bach yn flin efo chi, be maen nhw'n neud ydy trio bod yn ffyddlon. Achos weithiau pan da ni'n gwneud rhywbeth o'i le, i fod yn ffyddlon, mae eisiau rhywun ddeitho ni, da chi ddim yn gwneud pethau'n iawn. Mae bod yn ffyddlon yn rhywbeth ffantastig. Mae'n rhywbeth gret. Rwan, eisiau chi fod yn ffyddlon i dad a mam ac yn ffyddlon i'ch gilydd. A chi'n bod, yr un sydd fwyaf ffyddlon i ni ydy Iesu Grist. Mae o mor ffyddlon, mae'n sticio efo ni bob amser wrth i ni drystio ynddo fo. Felly, dwi eisiau chi wneud rhywbeth i mi heddiw. Rhyw bryd yn ystod y dydd, dwi eisiau chi gael tamer o bapur a dwi'n siŵr wneith dad a mam eich helpu chi. A dwi eisiau chi wneud rhestr o'r pethau da sydd gennych chi yn eich bywyd. Pethau da falle mae dad a mam yn wneud i chi. Neu falle mae dad a mam ydy'r peth cyntaf ar y rhestr, dwi ddim yn gwybod. Meddyliwch chi, os ellwch chi feddwl am 5 o bethau da i roi lawr ar y tamer o bapur, fydd hynny'n gret. Os ellwch chi feddwl am 10, fydd hynny'n well. A wedyn heno, cyn i chi fynd i gysgu, pan ydych chi'n gweddio, dwi eisiau chi ddiolch i Dduw am bob peth sydd ar y rhestr yn ydych chi wedi wneud. Oce? Reit, da ni'n mynd i ddarllen rwan o'r Beibl. Da ni'n mynd i ddarllen o lyfr yr Actau. Ac yn y llyfr yma, mae Luc, dda'i ysgrifennu un o'r llyfrau sydd yn sôn am fywyd Iesu Grist. Mae Luc yn cario ymlaen rwan i sôn am beth ddigwyddodd ar ôl Iesu Grist gael ei groesoelio ac wedyn ar ôl iddo fo atgyfodi. A da ni am ddarllen dechrau'r bennod gyntaf yn y llyfr. Ysgrifennais y llyfr cyntaf Theophilus am yr holl bethau dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu. Hyd y dydd y cymerwyd ei fi fyny, wedi iddo roi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion yr oedd wedi dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thra oedd gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a addawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gen i fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofyn asant iddo, arglwydd, a'i dyma'r adeg rwy ti am adfer y deyrnas i Israel. Dwedodd yntau wrthynt, nid chi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi gosod o fewn i awdurdod ef ei hun, ond fe dderbyniwch nerth yr ysbryd glân wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Wedi iddo ddweud hyn, dyrchafwyd ef a chipiodd cwmwlef o'i golwg. Fel yr ydynt yn syllu tua'r nef ac yn tain mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. Ac meddai'r rhain, wir Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn sydd wedi gymryd i fyny oddi wrth i'ch i'r nef yn dod yn yr un modd ag y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Dyma air yr arglwydd. Oedden ni am ganu emyn arall efo yn gilydd rwan. Emyn sydd yn gofyn am help yr ysbryd glân. O ysbryd byw, dy lifa trwom,
Byw ha dy waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrd, gweithia ynom, cymhwysa ni I her ein hoes. Ysbryd byw dylir fat rŵan, byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw tyrd gweithio ynom, cymhwysa ni I her ein hoes. O ddwy folwynt tyrd plyg a thrini, nes gweld ein hangen ger dyfron. Ac achub ni yn dy dosturi, byw ha cryfhau cliw'r weddi hon. O gariad Crist chwyth arnom eto, ro galon ac ewyllus glan. Tyrd gariad Crist drachef ni'n huno, glan har holl diadd sanctaidd dan. Byw hannu Crist osil sy'n darfod, mor eiddfed wyn yw'r meysydd mawr. Byw hannu Crist mae'r byd yn barod, rho I ni rasu dyn i'r wawr. Gadewch I ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni'n diolch I Ti'n bod ni'n cael troi ata Ti o'r newydd ar fore Sul. Yn ddiolchgar am y bendithion da ni wedi cael yn ystod yr wythnos sydd wedi bod. Diolch Ti o Dduw Tad am y tywydd braf. Diolch o arglwydd am gartrefi I ni gael byw ynddyn nhw. Diogelwch yn y cartrefi hynny. Diolch am y rhai sydd wedi bod wrth i'n gofalu amdano os oedd mewn gofal. A diolch o arglwydd yn Duw fod y gariad i'n parhau heddiw yr un ag yr oedd o erioed. Yn fwy na dim o arglwydd, da ni'n diolch I Ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch Ti o Dad, dy fod Ti wedi ddanfon i'r byd mwyn i ni. A diolch yn bod ni eto y bore yma'n cael cofio am ei gariad rhyfeddol, am ei fywyd gwych o arglwydd, a da ni'n edrych ar y bywyd hwnnw, yn edrych ar y modd yr oedd o yn tosturio wrth yr anghennus, yn iachau y cleifion, yn dysgu amdana Ti, ac yn dyddangos Ti i'w ddilynwyr. A da ni'n diolch yn fwy na dim o arglwydd I fod o wedi bod yn barod I fynd yn lle ni, I ddioddau cosb yn pechodau drosom ar y groes, ac yna I atgyfodi'n ogoneddus y trydydd dydd. Ac wrth ddiolch am yr arglwydd Iesu Grist o Dduw Tad, da ni'n gorfod dod unwaith eto a gofyn, wneud i'n sicrhau ni o dyfyddeiant am yr holl droion da ni wedi troi oddi wrth I Ti. Yr holl feiau sydd yn calonau, yr holl hunanoldeb a'r difaterwch, y cwyno arglwydd yn Duw a'r diffyg cariad a gofal a chynsyrn dros eraill. Yn fwy na dim madda I ni yn bod ni ddim yn dygaru Di y ddigon. Ond wrth ddod, da ni hefyd yn gofyn I Ti, nid I gofio'n byd os gwali Di fod yn dda yn I angen. Roedden ni yn canu ar ddechrau'r emyn ddwytha am I Ti yn cymhwyso ni I her ein hoes ni. Mae'n oes ni'n ymddangos ar y funud yn oes wahanol. Ac felly mae yna gymaint o bobl sydd mewn dryswch ac mewn angen. A da ni'n gweddio ar yr adeg yma y byddu di'n siarad efo pobl. Byddu di yn sicrhau
pobl fod na le iddyn nhw fedru troi ata ti. Neu di ysgweli di fod yn dda weithio yng nghalonau pobl fel I bod nhw yn dod I weld mor ogoneddus ydy'r drigaredd sydd i'w chael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ysgweli di fod yna helpa ni yn y wlad yma ac mewn gwledydd eraill ar draws y byd I droi mewn edifeirwch ac I roi yn pwysau'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n cyflwyno I ti yn hanwyliad yn arbennig y rhai hynny sydd o dad yn dioddau o afiechyd ar hyn o bryd. Da ni'n cyflwyno I ti o ddewn tad meddygon, y nyrsys, y gofalwyr mewn cartrefi, yr holl rai sy'n ceisio gwasanaethu rwan I gynorthwyo y wlad yma trwy'r amser anodd. A da ni'n gweddio ar y dyddoethineb I lenwi meddyliau'r llywodraeth wrth iddyn nhw wneud penderfyniadau am y camau nesaf. Ond y bore yma hefyd, da ni o dad yn gweddio dros ni'n hunain, ar I ti siarad efo ni trwy'r gair. Gadi'r gair fydd rwan yn cael ei agor. Gadi'r gair yma fod I ni yn gymorth, yn her lle da ni angen yn herio, ond y fwy na dim, yn ein helpu ni I dy garu di ac I garu'r arglwydd Iesu Grist yn fwy. Clyw yn gweddi trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. O mi gewn ni ganu eto cyn treulio chydig bach o amser yn meddwl am y gair. Newn ni ganu emyn sydd yn canmol yr arglwydd Iesu Grist, clodydd anfeidrol sydd I Iesu gwyw. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw, ac arno rhof ym mhwys. Gwaredu wna rhag distryw angau dwys. Oh
O'r bore yma, fe gar ni'n bod ni'n meddwl am yr adran yna o'n i'n ddarllen os di'ch Beiblau gynnwch chi, cael chi droi at lyfr yr Actau a'r bennod gyntaf. A'r arglwydd Iesu Grist ar ôl i atgyfodiad yn dod i gwrdd â'i ddisgyblion. Ac yn y drydedd adnod o'r bennod gyntaf yn llyfr yr Actau, mae'n deud, dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn wyledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas y Dduw. Does dim dwy waith fod y dyddiau yma'n ddyddiau gwahanol i bob un ohono ni'n dydynnu. Mi fydd rhai ohonoch chi yn brysurach nag arfer gyda chyfrifoldebau gwaith, ac efallai nifer ohonoch chi efo'r plant adre yr ysgolion ar gau, a dych chi'n gorfod gofalu am y plant a chyflawn i'ch gwaith. Dych chi'r plant, yn siŵr dych chi yn gweld y dyddiau'n wahanol. Ar un olwg, da ni'n meddwl am wyliau fel amser braf, ac eto mae'r ysgol yn help yn dydy i lenwi'r dydd, a dych chi'n cael mynd i'r ysgol. Felly, dych chi'n sownd adre, a dych chi'n cael mynd i chwarae fo'ch ffrindiau chwaith. Mi fydd rhai eraill ohonoch chi falle, rhai sydd yn hyn efo mwy o amser, rhai ddim yn gallu mynd i'ch gwaith. Byddwch chi efo mwy amser nag arfer ar eich dwylo, ac am na chewch chi fynd allan a gwneud y pethau oeddech chi arfer i gwneud nhw, yna, wel, dych chi'n gorfod meddwl be nai efo'n amser. Ond i bob un ohono ni, dwi'n credu bod yna rhyw ddisgwyl yn calonau ni, rhyw edrych ymlaen at yr adeg, pryd fydd yr holl sôn yma am Covid-19 a'r coronavirus a phob dim sydd ynglyn â hwnnw, beth hwnna i gyd heibio, fyddwn ni'n cael dychwelyd i fywyd arferol. Da ni'n disgwyl rhyw fath o normalrwydd i ddod nôl rhyw bryd. Mae'n gyfnod rhyfedd yn dydy. Mae fel tysau rhywun wedi pwyso'r pause button ar fywyd arferol. Pan fydd data yn araf yn dod ar eich cyfrifiadur, mae'r cylch bach yn troi ar y sgrin rownd a rownd, a ni'n disgwyl iddo fo glirio mwyn i ni gario ymlaen efo beth bynnag oedd e'n ei wneud, ac felly mae bywyd yn ymddangos i lawer ar hyn o bryd. Da ni'n disgwyl am yr adeg byddwn ni'n gallu ail afel mewn trefnu ar gyfer y dyfodol. Trefnu, mynd allan am bryd o fwyd, mynd i weld yn teulu, mynd i ffwrdd ar wyliau efallai. Neu hyd yn oed rhywbeth mor syml a mynd i'r siop heb orfod meddwl fydd na giw y tu allan yn un gorfod aros am sbelen cyn mynd i mewn. Rhyw gyfnod digon rhyfedd oedd i'r disgyblion mi gredau rhwng y Pasg a'r Pentecost. Rhwng atgyfodiad yr arglwydd Iesu ar y trydydd dydd a'r diwrnod y doth yr ysbryd glân arnyn nhw mewn nerth. Mae'n wir na fydde'r dyfodol byth yr un peth iddyn nhw, ac mae sawl un wedi dweud, wel, fydd y dyfodol ddim yr un peth i ni wedi hwn basio. O'n i ddim. O'n i wedi meddwl heddiw byddwn ni'n mynd nôl i'r gyfres pregethau o'n i yn ddi cyn y Pasg. Mi ddaw hynny eto. Ond yn y cyfnod yma, rhwng y Pasg a'r Pentecost, be oedd y disgyblion yn wneud? Sut oedden nhw'n llenwi amser? Pan oedden nhw ddim yn mynd allan i gyhoeddi y newyddion da am Iesu Grist fod o wedi codi'n fyw, be oedden nhw yn ceisio i wneud? Oedd na rhyw fath o pause yn eu gweithgaredd nhw yn doedd. Be allwn ni wneud a be allwn ni ddysgu o'r hyn oedden nhw yn ei wneud yn ystod y cyfnod yma? A beth cyntaf dwi eisiau dweud ydy bod nhw yn gwrando ar Iesu. Dro ar ôl tro, dyna'r neges sydd yn dod ato ni. Yn yr Efengylau ac yn dechrau llyfr yr Actau. Cymwch chi Efengyl Luc er enghraifft. Oedd y ddau ddisgybl ar y ffordd i Emmaus, heb ddeall beth ar y ddaeardd wedi digwydd. A phan ddaru nhw egluro i'r dyn oedd wedi ymuno efo nhw, doedden nhw'n sylweddoli mae Iesu hun oedd yna, ond pan ddaru nhw egluro iddo fo, be oedd wedi digwydd, dyma fo'n siarad efo nhw. Mor ddi-ddeall ydych a mor araf yw eich calonau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn
a mynd i mewn i'w ogoniant. A chan ddechrau gyda Moses a'r holl broffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a sgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgythrau. Dyma nhw'n gwrando ar Iesu, ac wedyn oedden nhw'n dweud, wel, o'n i doedd yn calonau ni'n llosgi ynddo ni wrth iddo fo siarad efo ni. Ac yma'n llyfr yr Actau, da ni'n gweld i fod o wedi siarad efo nhw am deyrnas Dduw. Mae llawer o bobl wedi dyfalu. Tybed, be oedd Iesu wedi ddeud wrth disgyblion yn ystod y cyfnod yma? Achos da ni'n darllen fan yma bod wedi bod efo nhw am 20 diwrnod, am 40 diwrnod yn siarad. Be oedd o wedi ddeud, mae pobl yn meddwl? Wel, does dim rhaid i ni ddyfalu. Da ni'n gwybod nifer o bethau mae wedi ddeud. Da ni'n gwybod enghraifft i bod o wedi dweud wrthyn nhw am gredu ynddo fo. Yr enghraifft fwyaf amlwg wrth gwrs ydy Thomas, sy'n braidd yn anheg wedi cael ei alw yn Thomas yr Amheuwr. Hynny nath yr un o disgyblion eraill frysio i gredu, a oedden nhw wedi cael y fantes ar Thomas achos oedden nhw wedi gweld Iesu wythnos ynghynt. Ond geiriau'r gwaredwr wrth Thomas oedd, paid â bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Tybed os yna rhywun yn gwylio roed fa yma bore yma, sydd yn cael amser i feddwl. Amser i feddwl, ydy'r stori am Iesu'n wir? Ydy Iesu wir wedi dod i'r byd fel mab Duw, wedi marw ar y groes ac wedi atgyfodi? Ac ydy hwn yn amser mae Duw yn dweud wrthoch chi? Paid â bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Amser i fyfyrio i ystyried geiriau Iesu ac i gredu. Mae hwn yn rhywbeth gallwch chi wneud yn ystod y cyfnod yma. Mi oedd Iesu hefyd yn dangos iddyn nhw fel oedd yr Hen Testament wedi cael ei gyflawni yn ei waith, ei weinidogaeth, ei farwolaeth a'i atgyfodiad o'i hunan. I Iddewon roedd hyn yn hynod o bwysig. Roedden nhw'n credu fod Duw wedi siarad drwy'r Hen Testament, yna oedd ei Beibl nhw. A felly oedd Iesu'n dangos fod roedd yr holl broffwydoliaethau, y patrymau oedd yn gysgodion yno, a'r cyfan yn pwyntio at y fo. Mi ddydodd o wrth y Pharisëaid amser ynghynt. Dych chi'n chwilio ar ysgrythurau, maen nhw'n tystio amdana i, medda fo. Ac ar y ffordd i Emmaus, dyna be nath oedd mynd i'r Hen Testament a dangos fel oedd hwnna i gyd yn pwyntio at y fo. Ac i ni, mewn oes sydd yn gofyn am brawf i gymaint o bethau. Ydy'r amser yma da ni'n gael yn amser gallwn ni wir edrych ar y pethau wedi darogan ganrifoedd a mwy cyn i'r arglwydd gael ei eni, a gweld sut oedden nhw yn dod yn wir yn hanes Iesu o Nazareth ac yn ngwaith yr arglwydd ei hun. Yn drydydd, mi oedd o yn adfer calonnau. Rhai oedd wedi siomi ynddyn nhw eu hunain, rhai oedd wedi clwyfo gan yr hyn oedd wedi digwydd. A ddyliwch ar enghraifft am Pedr. Oedd Pedr di siomi ynddo fe hunain gymaint. Oedd wedi bod ar y blaen wastad fel un o'r disgyblion, bob amser yn barod i fentro. Ond wedyn, noson cafodd Iesu fradychu. Oedd Iesu wedi deud fo, heno, Pedr, ti'n mynd i'n gadael i lawr? Ti'n mynd i'n gwadu fi? Pedr, na. Ond wedyn, yn llys ar archoffeiriad, dyma ryw ofn yn gafel yn ei galon, a dyma fo'n gwadu i feistr dair gwaith ag oedd y mor siomedig ynddo fo'i hunan. Rwan, rydych na bod ar y blaen oedd yn teimlo bod yn bell tu ôl i'r disgyblion eraill. Ond wrth fôr Galilea, mi ddari'r gwaredwr ddod ato fo. A holi dair gwaith fel oedd wedi gwadu Iesu dair gwaith, dyma fo'n holi Seimon fab John, a wyt ti'n yngharu i. Nid holi er mwyn i gondemnio fo, ond holi er mwyn i adfer o. Portha fy ŵyn, bugeilia fy nefaid, portha fy nefaid. Canlyn di fi. Tybed os na rhywun sydd yn gwylio fan yma, a fi yn eich plith chi, sydd angen
adfer rhywbeth ar yn perthynas efo Duw. Mae yna rhyw glwyr yng nghalonnau, falle rhywbeth sydd wedi digwydd sydd wedi golygu bod ni wedi pellhau a bod ni ddim yn siŵr o Dduw, ddim yn siŵr o'n hunain chwaith. Ac ydy hwn yn gyfnod pryd ni'n gallu closio at Dduw a gofyn iddo fo iachau yn calonnau ni. Yn bedwerydd, mi oedd Iesu'n egluro be oedd yn mynd i ddigwydd. Fe dderbyniwch nerth, medde fo, wedi'r ysbryd glân ddod arnoch a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Oedd yn egluro fel ac oedd yr efengil yn mynd i newid y byd a'i deyrnas o yn mynd i dyfu. Heddiw, mae cynlluniau cymaint o bobl wedi i drysu yn dydyn nhw. Mae rhywun wedi dweud unwaith, wel, os ydych chi am wneud i Dduw chwerthin, rhannwch eich cynlluniau efo fo. Achos mor aml mae cynlluniau Duw yn newid yn cynlluniau ni'n llwyr. A ar amser yma'n sicr, mae'n cynlluniau ni wedi cael ei newid yn llwyr yn dydyn nhw, efo y wlad yn dod i stop mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Tybed ydy hwn? Yr amser yma lle mae rhywun wedi pwyso'r pause button ar yn bywyd ni. Ydy hwn yn amser lle gallwn ni ddod a'n cynlluniau ger bron Duw, yn gobeithio'n, yn ofnau, a phob dim arall da ni yn edrych ymlaen ato fo. Da ni'n dod â nhw a rhoi nhw ger bron Duw a gofyn, be wyt ti eisiau i fi i gwneud nhw? I ddweud y gwir, pan da chi'n darllen y Beibl, da chi'n gweld beth ar y Duw, beth ar Iesu Grist ddeud wrth i ddisgyblion. Oherwydd, hyd yn oed yn fwy na'r pethau dwi wedi sôn amdano nhw wedyn, da ni'n darllen y llythyrau nath y disgyblion ysgrifennu ar ôl hynny, a da ni'n gweld fel oedd Iesu wedi paratoi nhw i rannu'r newyddion da yma efo eraill. A mae hyn yn ein harwain ni at bwynt arall. Falle dylwn ni ddeud, cyn symud ymlaen i'r pwynt arall, mae rhai o'ch chi falle'n brysur a dych chi wedi dweud, wel, Dafydd, wyt ti wedi sôn am gymaint o bethau gallwn ni wneud ond ysgynnon ni'n amser. Wel, peidiwch a gadael i'ch holl brysurdeb eich atal chi rhag treulio rhywfaint o amser yn gwrando ar Iesu, yn gwrando ar Dduw. Ddewch yn siŵr bod chi'n cael ryw gyfnod bob dydd lle ydych chi yn meddwl, dyma be mae Duw eisiau i fi glywed heddiw. Ond yr ail beth dwi eisiau sôn amdano. Peth arall oedd y disgyblion yma'n wneud, mi oedden nhw'n paratoi hunain i dystio i Dduw ac i'w ras. Ond gysylltiedig ar pwynt ola Iesu. So oedd Iesu'n dweud fod ei deyrnas o'n mynd i dyfu. Roedd e hefyd yn dweud wrthyn nhw, mae trwyddyn nhw. Roedd hyn yn mynd i ddigwydd. Tra oedd gyda hwy, gorchmyddodd yn beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glywswch am hyn gen i fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Mi oedden nhw efo'r syniad ar un adeg mae Iesu hun fydde'n gwneud y gwaith. Mae nhw'n dweud fan yma, felly wedi yn dod ynghyd fe ofynasant iddo arglwydd, a'i dyma yr adeg o'r ti am adfer y deyrnas i Israel. Rhywsut, roedd Iesu'n mynd, efallai mewn rhyw ffordd wirthiol i ymddangos mewn gogoniant, oedden nhw'n meddwl. Doedden nhw'n deall yn iawn. Arwaethaf y cyfan oedd o wedi dweud wrthyn nhw o'r blaen. Ond rwan, mi oedd yn dweud wrthyn nhw'n blaen, dwi'n mynd i adeiladu'r deyrnas trwy chi. Mi fyddai wedi mynd a'ch gadael yn gorfforol, ond nid eich gadael ar eich pen eich hunan. Noson cafodd efrydychu, oedd o wedi dweud wrthyn nhw, fod o yn mynd i'w gadael nhw, ac fe o fyna finna i'm tad ac fe rydd ef i chi eiriolwr arall i fod gyda chi am byth. Felly mae hyn yn mynd i ddigwydd cyn bo hir iddyn nhw rwan. Fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mynd Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear.
Mi oedd y dyddiau hyn cyn i'r ysbryd glân ddod yn dyddiau pryd oedden nhw'n cael seibiant i baratoi ar gyfer y tystio mawr. Oedden nhw wedi cael 2 blynedd o ddilyn Iesu, o brysurdeb mawr. Yn arbennig oedden nhw wedi cael rhyw densiwn ofnadwy wedi codi tua diwedd y 2 blynedd a trawma mawr o weld i meistr yn cael ei arestio, nhw yn rhedeg i ffwrdd a'r meistr yn cael ei gondemnio a'i groesoelio a'i ladd. Rwan oedd yn amser iddyn nhw baratoi ar gyfer y cyfnod newydd, a'r cyfle i dystio i'r Iesu byw. Beth tybed? Beth tybed mae'r amser yma da ni yn ddyfod i olygu i ni? Ydyn ni'n cael yn paratoi i fod yn dystiolaeth arbennig i gariad a gras Duw? Pan ddaw amser y pandemig i ben, tybed be fydd gynnwch chi i'w ddeud wrth eraill am y ffordd bydd Duw yn eich cynnal chi, neu'n siarad efo chi? Fyddwch chi efallai'n cael ei ddeud wrth rai fydd wedi hysgwyd gan y cyfan sydd wedi digwydd, a'r ofn bellach fydde yn eu calonau nhw. Fedrwch chi allu deud wrth rai felly am y ffordd sydd wedi hagor i ddiogelwch yng Nghrist. Ydy hwn yn gyfnod i chi baratoi? Neu falle, a dwi'n deud hyn yn dyner, falle bydd rhai ohono ni yn ystod yr wythnosau nesaf yn dal y clwyf yma sydd yn mynd trwy'r byd, a byddwn ni'n gorfod wynebu y gelyn mawr yma, gelyn olaf. Ydy Duw hyd yn oed rwan yn paratoi ni ar gyfer hynny, mwyn i ni dystio yn wyneb marwolaeth, fod yn ffydd yn yr un ddaeth yn fyw o'r bedd, a'n bod yn edrych ymlaen i'w weld wyneb yn wyneb. Mi oedd yn hen nai ni, mae'n debyg yn Gristion o ffydd fawr. Ys i wedi nabod i, oedd wedi marw blynyddoedd cyn i mi gael yng ngeni. Ond mae'n debyg mae geiriau olaf hi ar ei gwely angau oedd, tyn fi a mi aredaf ar dy ôl. Ydy Duw yn paratoi ni i roi'r math yna o dystiolaeth tybed? Be mae Duw yn paratoi ni ar ei gyfer y rwan? Dyna'r ail beth. Peth cyntaf, oedd y disgyblion yma'n gwrando ar Iesu, felly mae eisiau ni gymryd y cyfle i glywed be mae Duw'n dweud wrthon ni. Yn ail, oedd y disgyblion yn paratoi i fod yn dystion, ac felly da ni angen meddwl be mae Duw'n yn paratoi ni ar ei gyfer rwan. Ond yn drydydd, yn fyr iawn, mi oedd rhain yn gweddio. Dyna'r trydydd peth oedden nhw yn ei wneud. Wedi Iesu gadael a chael ei ddyrchafu'r neb, be da ni'n ei gweld nhw yn ei wneud? Yr oedd yr rhain oll yn dyfal barhau'n unfryd mewn gweddi, ynghyd â rhai gwragedd a mae'r mam Iesu a chydau frodyr. Sylwch ar y gair dyfal barhau. Oedden nhw'n dyfal barhau mewn gweddi. Be di hyd yn cyfarfodydd gweddi ni? Weithiau, da ni'n stryglan y dydyn. Mae yna rhyw weddio a wedyn rhyw gyfnodau eitha hir o dywelwch weithiau. Nid bod tywelwch yn ddrwg wrth gwrs. Ond mi barhaodd y cyfarfod gweddi yma am 10 diwrnod o ddyddiau dyrchafel hyd ddydd y Pentecost. Nad oedden nhw'n gweddio'n ddi-stop, oedden nhw'n gorfod cario ymlaen efo bywyd, ond roedd ysbryd gweddi wedi gafel ynddyn nhw, nes i bod nhw'n cael un ail natur i droi i geisio Duw. A felly, ar yna adegau lle oedden nhw efo'i gilydd yn gweddio, oedd yna adegau pryd oedden nhw'n mynd allan, ond wedyn fydden nhw hyd yn oed wrth fynd allan. Falle'n cael rhyw seibiant yn ei meddyliau ac yn gweddio ar Dduw yn ystod y cyfnod yma. Ac oedden nhw yn siarad efo Duw, oedden nhw yn siŵr yn dal i ryfeddu a diolch i Dduw am y fuddugoliaeth fawr oedd Iesu wedi hennill drwy'r groes. Mi fydden nhw parhau i ofidio i bod nhw wedi bod yn wan ac wedi methu'n y gorffennol ar ei ystyr. Ond fydden nhw'n gweddio am gael nerth i sefyll rwan ac i fod yn dystion
A chael nerth a dewrder i wynebu'r dyfodol yn enwedig i wynebu'r rhai oedd wedi bod mor barod i drefnu fod Iesu hunan yn cael ei arestio i gondemnio. Mi fydden nhw'n gweddio ar ei ddew wireddu a ddewidion Iesu, yn arbennig yr addewid i anfon i ysbryd i lawr mewn nerth i weithio yn Jerusalem. Os gynnwch chi amser ar eich dwylo yn ystod y cyfyngder hwn, beth am dreulio mwy amser yn ceisio Duw, yn siarad efo Duw? Oherwydd dyna di gweddi, ynde? Mae'n sgwrs rhwngwch chi a Duw. Mae o'n siarad efo ni yn ei air ac weithiau trwy'n hamgylchiadau. Mae o'n argraffu rhywbeth ar yn calonau ni. A wedyn gallwn ni ymateb iddo fo. Gallwn ni ddiolch iddo fo am ei fawredd, am ei ogoniant, am ei drigaredd yn tynnu ffwrdd brathiad marwolaeth trwy yr efengil, yn tynnu maith y condemniad sydd arno ni oherwydd yn pechodau. A wedyn gallwn ni ofyn iddo fo. Gofyn iddo fo yn dysgu ni. Gofyn iddo fo yn cynorthwyo ni. Gofyn iddo fo feddalu calonau y digred. Gweddiwch bydd pobl yn dechrau holi cwestiynau mawr. Mae'r amser yma'n i argraffu arno ni. Cwestiynau am feidroldeb dyn, am ystyr bywyd, am yn methiant i drefnu'r dyfodol, a be mae marwolaeth yn ei olygu. Gweddiwch y bydd pobl yn dod i weld Iesu yn ei ogoniant, yn ei harddwch, yn ei drigaredd ac yn ei ras. Gweddiwch dros y gair sy'n mynd allan ar y we. Mae yna gymaint yn rhoi i pregethrau ar y we. A sawl un yn cael gwrando, falle fydde ddim eisiau dod i gapel. Falle ddim yn siŵr ynglyn a dod i wasanaeth. Ond gweddiwch bod y gair yma'n cael ei fendithio. A bod Duw yn siarad efo nhw. A Duw yn gweithio yn eu calonau nhw. Ac wrth gwrs, cofiwch ofyn i Dduw wylio dros y gweithwyr iechyd, y gofalwyr, y rhai sydd yn sâl, a gofyn iddo fo arwain y llywodraeth yn ei penderfyniadau. Di'ch amser chi'n bryn? Wel, beth am wneud rhestr o'r bendithion dych chi am ddiolch i Dduw amdanyn nhw? Neu restr o pethau dych chi'n teimlo dych chi am weddio ynglyn â nhw? A rhowch y rhestr yn eich poced. A wedyn, yn ystod y dydd, pan gewch chi ryw 5 munud bach tawel, tynnwch y rhestr allan. A gweddiwch, falle pan mae'r plant yn gwylio ryw raglen ar y teledu. Neu pan dych chi yn gallu cael ryw 5 munud amser cinio lle does dim byd arall yn galw. A defnyddiwch yr amser i geisio yr arglwydd. Oherwydd dyma'r amser da ni wedi'n galw iddo fo. Ond ydy canu'n doedden ni yn un o'r emynau cymwyso ni i her ein hoes. Os di'r pause button wedi i bwyso ar yn cynlluniau ni, gadwch i ni feddwl be mae Duw eisiau ni fod y dyddiau yma. Sut mae eisiau ni ymyddwyn? Gadwch i ni wrando arno fo. Gadwch i ni ofyn iddo fo'n paratoi ni ar gyfer y cyfnod nesaf yn bywyd. A gadwch i ni weddio bydd Duw yn ei ras yn gweithio. Oherwydd wrth i ni glosio at Duw, mae o di addo bydd o yn closio ato ni. Da ni am ganu efo'n gilydd i orffen emyn sy'n yn galw ni i fod yr hyn ddylen i fod fel pobl yr arglwydd. Cos yna rhywun yma yn gwylio y bore yma sydd efallai ddim yn siŵr o'ch perthynas â Duw, a ddim yn siŵr o'r pethau dwi wedi bod yn siarad amdanyn nhw, ond eisiau gwybod mwy. O cysylltwch. Cysylltwch trwy wefan Capel y Ffynon, neu cysylltwch trwy fynd ar Facebook a tudalen Capel y Ffynon yn y fan honno. Fan honno hefyd mi ffeindiwch chi dolen i'n gwasanaethau eraill ac yn arbennig i gair o'r gell y myfyrdod bach sydd yn dod sawl diwrnod yn yr wythnos gyndai. Ond gadwch i ni ganu o eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin,
Y rhai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin. A sarian ffydd ar gwir o'n plaid, gwrthodon gelwydd yr un drwg. Cans cariad yw rhyfelgry'r fyddin gref wrth i'n geisio y colledig. Gadwch i ni gloi mewn gweddi. Bydded i Dduw, ffynhonnell gobaith, yn llenwi a phob llawenydd a thangnebedd wrth i ni arfer ein ffydd, nes yn bod trwy nerth yr Ysbryd Glân yn gorlifo a gobaith. A bod i dangnefedd Duw sydd goruwch pob deall, warchod dros yn calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu. Amen. Wel, diolch am wrando. Os bydd Duw'n caniatáu, mi ddaw gwasanaeth arall bore Sul nesaf. A cofiwch am y gair o'r gell sawl diwrnod yr wythnos.